Hola gente, buenas tardes. Bueno, estamos de visita a La Madrid. Acá estamos en el patio de la casa de mi vieja. Vamos a ver si sacamos algunas lombrices. Ya tenemos ahí un par. Acá están. Un par de lombricitas. Así que vamos a ver si hacemos una pesquita en el día de mañana. Así que bueno, acá estamos punteando, le estamos rompiendo todo el patio a mi vieja. No le va a venir porque está medio crecidito el pasto. Y además siempre que venimos buscamos lombriz para él. Che, yo di una palada y saqué al toque. Bueno. A ver. Ahí. Vamos a ver qué sale acá. Ahí salió una. Bueno. A ver, dámelo. La voy a poner en el tarro. Bueno, no pasé con el teléfono, mijo. Vení. Pedile a Jonathan el perro. ¿Y filmá ¿Ya no me acá? traes? Filmá ahí que está filmando cualquier cosa. ¿Este salió acá? La bola de vamos a tener que ir hasta Racing. Estaban saliendo más mejor los lombrices, che. No quieren salir ahora, están tímidos. ¿Qué es porque te ponen a filmar? Me pongo a filmar, no pesco. Me pongo a filmar, no sale la lombrices. No, estamos. Son tímidos, ¿no? Se tienen miedo a las cámaras, los pescados, las lombrices. Ahí tiene una. Vos te pones a sacar y no sacas pa. Mirá. Ahora sí, y filmar. Con eso sí, mirá. ¿Estás filmando, Matías? Sí, estoy filmando. Ah. Hay otra. Bueno, las encontramos. A ver entonces ahí. Leche. Aquí un par y... Un poquito tímidos, pero van saliendo. Una puntilla ya de vuelta. Una pausa, ¿verdad? Ok. Bueno, acá seguimos sacando algunas lombricitas. Uy, para, mira lo que es eso, Qué hermosa lombriz. Con esta vamos a sacar una carpa. Acordate lo que te digo, ¿eh? Le vamos a tirar el bagre, pero vamos a sacar carpa. El patio este estaba lleno de gallinas. Y bueno, por el tema de la pandemia, la escasez de semillas, bueno, algunas las vendieron, otras las sacrificaron. Así que ahora el patio quedó a la merced de la nada. Así que... Ay, mira. Mira lo que es esa lombriz. A ver si la encuentro, si no la encuentro. Ahí está. Limpiala bien. Lombrizaza. Listo. Un par salieron. Ya estamos listos. Ahora a preparar un poco, corre el dedo ahí está. A preparar un poco de cebo, un poquito de masa, más la lombricita y nos vamos a pescar mañana. ¿Listo? Hola mi gente, bueno, acá estamos por salir. La bici ya está lista, la bicicleta de mi mami. Así que bueno, ahí está el Mati, ya se está levantando, ya está mi hermano, no se alcanza a ver, pero ahí está mi hermano. Así que bueno, ya estamos listos, vamos a salir, vamos a ver qué sacamos hoy, sin duda algunos bagres, y esperemos que tengamos suerte y saquemos carpas. Bueno gente, nos vemos luego. La clásica bicicleta inglesa, qué groso. Bueno, acá vamos meta pedal por la ruta, todavía no ha amanecido. Apenas se puede vislumbrar un pequeño amanecer. Y acá vamos con una linternita de mi hermano alumbrando. Tenemos unos 10 kilómetros de pedaleada todavía. Así que bueno, vamos a meterle pata antes que venga algún auto. Bueno, acá estamos cargando combustible a la bici inglesa. Y está amaneciendo, ahora sí. Uy, esto se ve horrible. Para que vamos. Qué hermoso amanecer. Bueno, ¿estamos? Bueno, vamos a agarrar la ruta.
Vamos, Mati. Dale que viene un autito allá adelante. Vamos a seguir. Mi gente, acá hemos llegado. Se ve que este arroyo comúnmente estaba medio seco. Con las últimas lluvias ha crecido bastante. No sé si se alcanza a ver. Está cargadísimo de agua. Nosotros vamos a ir para allá y hacia allá, donde se junta este arroyo con otro arroyo que viene allá, que es el arroyo Salado. Así que la verdad se ve espectacular. Teniendo esta correntada, seguramente el otro tiene más correntada que este. Así que vamos a buscar el lugarcito donde se juntan los dos arroyos. Y bueno, algo tiene que salir. Nos vemos en un rato, gente. Bueno, una liebre. Iba una liebre. Recién vimos una cueva de mulita. Ya estamos caminando con la bicicleta porque no la queremos romper. Está corto el pasto, está lindo para ir andando. Pero por las dudas, como tenemos unos 10 kilómetros más o menos, vamos a cuidar la bici, si no vamos a tener que volver caminando. Mi hermano viene por allá costeando el otro arroyo. Quería mirar aquel cómo viene de agua, que sin duda viene con buen caudal. Ahí, en esas montañitas que se ven ahí, es de cuando dragaron el canal ese para que se lleve mejor el agua. Está lleno de cuevas, de peludos y de mulitas. Así que a la vuelta tal vez agarremos alguno. Vamos a ver, ojalá que haya suerte con eso. A ver. Ahí está la liebre. Ya la tercera, ¿eh? Sí, ya pasó. Bueno, tenemos una cabeza de carpa. Vamos a pasar las bicis para acá, que las vamos a usar por esa caña. Había unos patitos, recién nos llegué a sacar el celular para filmar. Y bueno, acá vamos a pescar. Acá viene un arroyo. Acá viene el otro arroyo. Ahí adelante está el pozo donde vamos a pescar. Así que acá vamos a tirar. Y bueno, ¿vamos a armar las cañas, Mati? Dale. ¿Listo? Vamos. ¿Viene? ¿Qué viene? Pará, que viene. No bajes tanto, no bajes tanto. Ay. ¿Viene? Sí, vale. Bagrecito. Vale. Esa, casi te lleva la caña al agua. Se soltó justo. Bueno, a ver. Mostralo. Bagrecito sapo, para las milangas. ¿Listo? Chocha, va a estar tu abuela. Seguimos. ¿Viene el segundo? Sí. ¿Qué viene? Bagre. Otro padre. Bagre, doblete me parece. Doblete, miró. Ah, mejor. Eso. Bueno, el de arriba se va al agua. Sí. Porque es chiquito. El de abajo ya zafa para las milanesas. Bien ahí, Mati. A ver. Mirá. Bien ahí, Mati. A ver. ¿Viene un bagrecito o algo? Ah, se soltó. Bueno. Eso es carpa, me parece, ¿eh? ¿Eso es carpa? Y si no es carpa, tiene que ser semejante pedazo de bagre. A ver. Con lombriz, ¿no? Uy, el cuchillo. No tenemos copo. ¿Viene, gordo? Vamos. Venimos acá. A ver. Carpita. No es grande. Tranqui. Esa. ¿Tenés 3 anzuelos? No. Ah, porque pensé que traía algo más en la pluma de acá. Tráela que es chiquita. Vamos a sacar. Dale el dedo al chicón. Esa. Bueno. La primera del Tony. Vamos, Jaito. Ven ahí. Bueno. Capaz que el anterior fue lo mismo, ¿no? Listo. Vamos, seguimos. A ver. Tranquilo porque... O bagre, puede ser un bagre grande. Porque... ¿Dónde dejé el quieto? No, bagre arriba me parece. No, bagre arriba.
arrastralo, arrastralo, arrastralo tranquilo. Ahí está, esa. Se pega la carpa. Hermoso pique. Lindo huevecito. ¿Te asustaste, Mati? ¿Pensaste que era un carpón? Sí. Ah, sí, bueno, la persona Bueno. puede llegar a ser. Sí. Ah, ya con lo que Bueno, gente, acá estamos probando suerte. Está la bollita de mi hermano, la boya mágica, esa pesca sola. Ahí lo tenemos a Jonathan, ya tengo tirada mi caña. Este canalcito antiguamente era el paraíso de las taruchas. Ahora se ha secado mucho, pero las últimas lluvias trajeron bastante agua y ahora tiene algo de agua, lo que pasa es que tiene mucho juncal más arriba. Y bueno, vinimos a este lugar porque está la desembocadura de este canalcito que trae agua de más arriba. Así que bueno, ahí está el poderoso Mati, que ya sacó como 2-3 dientudos, que los vamos a usar ahora de carnada. Y bueno, vamos a hacer suerte. Hay unos lindos rincones acá para buscar la taru. Allá derecho, por ahí, hay como un... sigue como un canalcito, como un zanjón. Sigue varios kilómetros más arriba, que está muy lindo para la tarucha. Pero bueno, vamos a ver. Si no tenemos respuesta acá, iremos volviendo en aquella dirección y buscaremos otros lugares, otros pozos que conocemos. Algo tiene que salir. Bueno, gente, seguimos con la pesca. Vamos a ver qué pasa. Viene, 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 viene. No sé si... para, que no sé si nos escarpa. ¿Eh? Ahí, ahí, ahí. Acá, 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 acá. Acá, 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 gordo, acá, acá. Acá, Mati. Acá, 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 acá. Mirá qué bagrazo. Bien ahí. Choque, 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 choque. ¡Eso! Bueno, gente, estuvimos probando suerte. No pasa nada. Hay mucho dientudo chico. Y la verdad que la profundidad es muy poca. Nos metimos un rato al agua de refrescarnos. Y el agua nos daba más o menos a la cintura, a la parte más honda. Así que vamos a mover. Vamos a ir por esta calle, buscando el arroyo para arriba. Vamos a ver si hay suerte en otros pozos que conocemos más allá. De todas maneras, nos quedó por probar en esa lagunita, que en realidad es una tosquera, pero no sabemos si hay o no hay peces. Puede que haya algo de las inundaciones que ha habido, pero la verdad que no sabemos a ciencia cierta. Y la verdad que esta es la mejor hora para pescar y no queremos perder tiempo, así que vamos a mover para allá y vamos a ver qué pasa. Bueno, ya cambiamos de lugar. Ahora nos venimos acá, este lugarcito que me ha dado muy buenas satisfacciones, tanto en la pesca de bagre como de taruchas. Y por ahí alguna que otra carpa. Creo que la boya de Mati tiene pique. Creo que no. Sí, me pareció que era pique. Está con un filecito de dientudo, así que puede llegar a picar alguna taru. Bueno, vamos a ver qué pasa. Yo tiré con lombriz con un paternoster de 3 anzuelos. Y hasta ahora nada. Mira, mira Mati, mira Mati. No te desesperes, déjala que lleve. Bueno, seguimos en un rato. Bueno, gente, acá estamos con el Mati. Hola. Hicimos un fueguito, que no se alcanza a ver ahí mucho, pero bueno. Hicimos un fueguito para espantar un poco los mosquitos. Está impresionante la cantidad de mosquitos. Así que, bueno, estamos esperando el pique. Ah, me pareció haber visto un pique. Bueno, ya no se ve mucho. Pero bueno, vamos a seguir esperando. Algo tiene que salir. Se viene la noche
Y no sé si se alcanza a ver ahí. La luna es como un hilo, es. No se alcanza a ver ahí. Especial. La verdad, especial para la pesca. Hermoso atardecer. Y bueno, acá estamos esperando el pique. Hasta ahora no pasa nada. Pero bueno, hay que seguir esperando. Ya se va a dar. Seguimos.